Leitung mun tuamtuam a om Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 19, a neu 13 panin a 15na sung i sim hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah naupangte tungah a khut nga in ah thupha a piakna thu i za hi. Naupangte ci bangin ah Topa Jesu in ah thupha a pia in ama kiangah a sapna, a sap theih nadingin ah bang kisam hiam cih i et tak ciangin ah a nu le a pate in ah tua naupangte mahmah Topa Jesu kiangah va paipih uh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. In ah naupangte i cih pen i theihsa mah bangin ah a hilh dih, a makaih dih om to le amaute in ah a hoihna a lunggulhte ahi uh hi. Ahi zongin ah a hoih lamah kimakaih loin a sia lamah kimakaih khial kha hileh amaute zong a sia lam mah lam a pialsuak thei te uh hi. In ah tuni in ah hih i zak Lai Siangtho in ah nu le pate mahmah in ah a tate uh Topa Jesu kiangah thupha sangsak nuam hiat. Topa Jesu in ah amaute tungah a khut nga in hileh damna, amaute in ah thupha tampi tak ngah dih hi cih lametna lianpi a neih manun ah a nu a pate ngiat in ah a tate uh Topa Jesu kiangah a hong paipih uh hi. Ahi zong hih tengah paipih uh tak ciangin ah Topa Jesu i gei-a om nungzui pawlkhatte in ah hih naupangte hong paisak kei un, nawngkai hi, ci-in ah kham sawm hi. Hih ci bang kham sawmna zong i et tak ciangin ah nungzuipite in ah Topa Jesu tawh omkhawm, sun tawh zan tawh na semkhawm in a omna a siapa uh i Topa Jesu pen gim in ah tawl hi cih pen thei ahih manin ah a nawngkaisak khak dih cih a deih loh manin ah naupangte a na kham nei zaw hi. Naupangte i thupha ngah dih a deihsak lo hi lo zaw in ah a siapa ahi Topa Jesu a dingin ah a ngaihsutsak manun ah a naupangte a kham nei zaw. Ahi zong Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh naupangte ka kiangah hong paisak un, amaute na kham kei un. Bang hang hiam cih leh vantung gam in ah hih bang mite gam hi, ci-in ah na na gen kik hi. Cihnopna in ah Topa Jesu in gim mahmah, tawl mahmah ta se leh amah in ah vantung gam thu ah amah in ah numei naupang cih deidanna om lo in ah a gim a tawl hangin ah ama kiangah a pai dih mi pen khaktan ngei lo hi cih thu zong kimu thei. Tua manin hih naupangte Topa Jesu kiang a pai tak ciangin ah zong gamlum sesu in ah nawngkai zong sak a thei mah dih. Ahi zongin ah hih naupangte aman ah it hi. Naupang ahi uh hangin ah thupi sak hi. Thupi sak bek tham lo in ah hih naupangte tungtawn in ah ei uliante bang thu hong hilh hiam cih leh hih naupangte a bang mite pen vantung gam a dingin ah a kilawm mite hi. Lai Siangtho mun dang khat ah note in ah hih naupangte bangin ah na kikhel kei uh leh vantung gam na tung kei ding uh hi, ci lai hi. Tua ahih manin ah hih naupangte pen ei uliante a dingin ah i model ci ni, i etteh ding mite ahihna zong Topa Jesu in ah hong hilh beh lai hi. Bang hangin ah hih naupangte amaute eite dingin ah model hiam? Naupang ahih zenzen uh hangin ah amaute lungsim siangtho hi. Mi hazatna, mi deidanna, ahi zongin mite mawhsakna cihte amaute sungah om lo hi. Amaute lungsim pen siangtho in ah itna nei hi. A nu a pate tungah muanna nei hi. Tua ahih manin ah ei uliante in zong Pasian tungah muanna i neih dih, Pasian tungah itna i neih dih leh hih Pasian i itna hong nawngkaisak thei ahi duhhopna, huaihamna, hazatna, a kiletsakna cih a tuamtuamte tuni in ah paikhia in ah naupangte mah bangin i om a leh tuni in ah hih Topa Jesu in a sap naupangte, Topa Jesu in a lu tungah a khut a nga in ah thupha a piak naupangte mah bangin eite zong thupha a ngah ding mite hihna thu hih Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. Tua in ah ute naute, hih i zak Lai Siangtho kammalte tungtawnin tuni in ah mi khat peuhpeuh in thupha a ngah theih nadingin ah eite in ah hih nu le pate in ah a tate Topa Jesu kiangah a va puak mah bangin eite in zong a puak theite, mite thupha ngah nading lampi a honsak theite i hih theih nadingin ah hanciam ding hang a, tua bek tham lo in ah hih Pasian gam tawh a kilawm a kituakte i hih theih nadingin ah hih naupangte mah bangin eite in ah lungsim siangtho a nei mite, Pasian tungah itna muanna nei in, Pasian itna tawh a kilehbulh muhdahna, hazatna, etsakna le a tuamtuam lungsim siate khempeuh paikhia in ah tuni a thak in ah Topa khut in ah eite hong lawng a, damna thuphate hong piak theih nadingin ah eite in ah Topa tungah thu ngen ni. Vekpi tungah Topa in thupha hong pia ta hen.